Spaß beim Theaterstadel. Ihr Peter und Gerda Steiner. Lachen macht das Leben schön. Jetzt ist gleich so weit. Herzlich willkommen. Herzlich willkommen zur Theaterstadelzeit. Ja, sag emal, was plärrst denn du, als wenn du am Spieß stecken tätst? Also, Bauer, das eine sag ich dir. Was denn? Unser Sau, die Susi, is narrisch worren. Wieso denn? Also pass auf, gell? Ich stell ihr das Fressen hin. Ja. Sie schlappert ein bissel an dem Fressen. Sie schlappert immer am Fressen. Ja, was meinst, was die tut? Was tut sie? Schmeißt die mir den Trog um mit dem Fressen. Ja, hör doch auf. Setzt sich auf ihre Hinterfüße, blinzelt mich an, so. So quasi, das kannst du selber fressen. Gundel, du spinnst wieder, gell? Nein, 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 nicht ich spinn, unser Sau, die Susi spinnt. Pass auf, das ist ja noch nicht alles. Noch nicht alles? Ich sag zu der Susi, weil ich unterhalt mich ja mit ihr. Ja. Gut, sag ich, Susi, bitte, wenn du dieses Fressen nicht fressen magst, dann gibt's eben gar nichts. Aha. Schmeißt sich dieses Luder auf den Rücken, strampelt mit die Füße und schreit, wie wenn's am Spieß stecken tät. Die wird doch nicht krank sein, meine Susi, um Gott. Krank, krank. Der Schweinehintern gehört dir einmal verseucht. Nicht zu fassen. Wo schreit denn die Sau? Zu Gott, erbärm dich, ja. Ich sag dir das eine, Bäuerin. Unser Susi ist ein ganz ein launisches Luder. Was ist die? Ein launisches Luder. Ja, die ist ja noch launischer als wie diese Frau Kommerzialrätin, die bei uns immer in der Sommerfrische da ist. Ja. Geh, komm, jetzt red keinen so einen Schmarrn. Du dummi Urschel, geh wieder an die Arbeit. Ja, ist ja wahr, auch. Aber mich wundert ja das nicht, gell? Wenn um diese Sau ein solches Gschieß gemacht wird, ja, dann braucht man sich nicht wundern, wenn diese Sau historisch wird. Na, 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 na. Du besorgst sofort einen Kübel voll Milch. Ich weiß mir sonst nicht mehr zu helfen. Und sonst müssen wir einen Vieharzt holen, ne? Ja, um Gottes Willen, mach doch kein so ein Theater wegen der dummen Sau. Das verstehst doch du nicht. Na, das versteh ich ja nicht. Ich hab ja noch nie eine Sau großgezogen. Aber was du jetzt mit der Sau treibst, das ist schon nimmer schön. Das bin ich meinem Ruf schuldig. Ich muss den ersten Preis mit der Susi gewinnen. Die muss eine Prämie kriegen, ne? Weil wenn's nicht der Fall ist, komm ich zum Gespött von der ganzen Gemeinde und was stehst denn du da runter? Sollst die Milch holen? Ja, freilich, da reden wir mich noch wegen der. Ja. Mein Gott, na, glaubst du, so ein Theater machen wegen dieser Sau und nur wegen so einer blöden Wette? Das hab ich machen müssen, aus Ehrgefühl schon heraus. Weißt du, was der Pfisterer, mein Konkurrent, mein Schweinekonkurrent, was der im Roten Ochsen gesagt hat? Was denn? Unser Susi wär ein abgemagertes Schwein. Was? Ja. Ein abgemagertes Schwein? Das hat er gesagt, der Patschede. Und darum werde ich auch diese Wette gewinnen. Ja, würde ich dir auch gar nicht anders raten, gell? Ja. Also so ein Leichtsinn, gleich um 1000 Mark wetten. Diese Wette hab ich wetten müssen, damit der einmal eine Ruhe gibt, damit er Angst hat, mit mir zu wetten. Unser Susi, die muss das richtige größte Schwein, was weiß. Wir werden ja sehen, wer den ersten Preis macht. Der Pfisterer oder ich. Ja. So, da, jetzt, gell. Jetzt, schau mal, Bauer. Jetzt kriegst du eine feine Milch, ich tu noch schlappern, schlappern. Spinnst denn du doch nicht hin? Der Susi sollst die Milch bringen, ne? Was? Was? Die gute Milch der blöden Sau. Ich sag dir was, Gundel. Unsere Susi ist keine blöde Sau, sondern ein ganz liebes Schweinderl. Ne? Schweinderl, dass ich nicht lach. Ja. Schweinderl mit 240 Kilo Lebendgewicht. Ja, und? Weißt du, was ich sag? Was denn? Das ist eine Sau und das bleibt eine Sau. Ja. Die Gundel, die hat schon recht. Ewig schad um die gute Milch. Komm, jammer nicht wegen dem bissel Milch. Das kommt mit Zins und Zinseszinsen zurück. 1000 Mark hab ich gewettet und diese Wette gewinn ich und unser Susi muss die schwerste und größte Sau werden von der ganzen Gemeinde. Da wirst du sehen. Und jetzt schau ich nach, ob ihr die Milch gut tut. Du Alter, wenn der gnädigen Frau Sau die Milch nicht schmeckt, ja, kann ich ihr vielleicht einen Schokolad kochen, ha? Heidi, das ist ja die Idee. Du kochst ihr einen großen Hafen Schokolade, tust recht viel Schlagsahne hinein, das schlagt an, da wird's richtig. Du frisst es doch auch, ne? Also. Das Mannsbild, das wird noch komplett narrisch wegen dieser Prämiensau. Ah, das kann nur der Gemeindehansel sein. Hallihallo, der Hansel ist wieder da. Ja, du bist aber halt gut aufgelegt. Ich bin immer gut aufgelegt, denn ich bin ein Sonntagskind. Und ein Sonntagskind sieht die Welt ganz anders als wir gewöhnlichen Montag- bis Samstagskinder. Ja. Na, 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 na. Ja, das stimmt. Also gib nicht gar so an. Für mich warst du immer schon ein bissel narrisch. Natürlich bin ich narrisch, weil mich das Leben so gefreut, verstehst? Aha. So ist es. Aber du wirst ja nicht deswegen vorbeikommen sein, dass du mir sagst, dass dir das Leben gefreut, oder? Nein, ich komme praktisch amtlich in meiner Eigenschaft als Gemeindediener. Aha. Hochwohlverbohrte Wendelbauerin. Was? Schicke mir deinen Haushaltungsvorstand und Ehegesponsen. Moment, ich muss nachschauen, wie der heißt. Also du brauchst ja nicht nachschauen, wie mein Alter heißt. Das weißt du. Ja, ja, wenn ich privat bin, weiß ich schon, jetzt bin ich im Dienst. Alois Wendl, genannt der Wendelbauer, auf dass ich mit ihm amtshandle. Sag einmal, wie redst denn du auf einmal daher? Amtlich, Wendelbauerin, amtlich. In Sachen der landwirtschaftlichen Ausstellung zu München habe ich deiner besseren Ehehälfte einen Fragebogen zur gefälligen Einsichtnahme vorzulegen, welchen er mit eigenhändiger Unterschrift versehen hier amts wieder zu retournieren hat. Also blöder kannst nimmer reden, ha? Das ist nicht blöd, das ist amtlich. Und das muss so blöd sein, damit's auch jeder Depp versteht. Ne? Ach so, ja, ja. Alois! Alois, komm einmal rein. Er kommt gleich. Setz dich hin. Magst du ein Glas Schnaps? Ja. Man reiche mir die Flasche herbei, dann trinke ich so zwei bis drei. Ja, Freund, nix Flaschen, gell, du. Ein Glaserl, hab ich gesagt. Ja, aber ich gemeint, dass ich dir den Weg spare, dann brauchst du nicht so oft laufen, nicht? Aber anscheinend laufst du gern. Denn es steht geschrieben, es ist der Geist, der dir den Körper baut, verstehst? Also, tun wir noch so ein Glasl rein, Moment. Und noch ein Glasl. Ja, freilich. Was denn? Du, blöd wär ich ja, wenn du einen Schnaps willst, dann schenkst du ihn selber ein. Ich hab keine Zeit, ich muss Essen fertig machen. Wendelbauerin, jetzt kenn ich dich schon so lang. Aber das war die beste Idee, die du je gehabt hast. Ja, was ist denn los heute? Ja, der Gemeindehansel. Ja, genau. Grüß dich, was bringst denn Schönes, ha? Ich komm praktisch amtlich in meiner Eigenschaft als Gemeindediener. Ja, ich hab da so einen Fragebogen von der landwirtschaftlichen Ausstellung in München. Ja. Den musst du durchlesen und unterschreiben, falls du die Absicht hast, dass du bei der Ausstellung mit einem Musterexemplar mitmachst. Natürlich mach ich mit. Für was hab ich denn meine Wundersau? Mein Gott, das sind dieser Haufen Fragen. Ja. Hat der Pfister auch so einen Fragebogen gekriegt? Nein, der hat doch auch so eine Wundersau. Wundersau, dass ich nicht lach. Das einzige Wunder an dem seiner Sau ist, dass sie bald zusammenbricht, so schwach ist die. Ja, das brauchst du jetzt auch nicht sagen. Wie der letztes Mal bei uns auf der Gemeindewag war. Der Pfister? Ja, also mit seiner Sau. Ach so. Nur die Sau, er ist daneben gestanden. Aha, gut. Dann hat doch dieses Schweinderl 260 Kilogramm auf die Waage gebracht. 260 Kilo? Wenn er das sagt. Bestimmt. Na, ganz gut. Um Gottes Willen, meine Susi hat bei der letzten Waage bloß 240 gehabt. Die muss ich sofort nachwiegen lassen, vielleicht hat's zugenommen. Gundel! Gundel! Ja? Gundel, schnell, komm, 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 schnell, weiter! Dieses Malefiz-Luder, dieses Malefiz. Was ist denn schon wieder los? Also, das sag ich dir, Bauer. Ja. Entweder geht diese Sau aus dem Haus oder ich. Wenn du aus dem Haus gehst, kannst du gleich bei mir anfangen. Ich such schon lange ein weibliches Wesen, welches mir die Wirtschaft führt. Tja, deine Wirtschaft ist die Gastwirtschaft. Und da brauchst du kein weibliches Wesen, die dich da hinführt. Da findst du ganz von alloa hin. Jetzt hört's auf mit eurem Blödsinn. Pass mal auf, Gundel. Pass auf, jetzt lass dich mal zuerst einmal erzählen, was los war. Ja, also, also. Ich stell dieser Sau die Milch hin, gell? Ja, ja. Mei, hat die gschlappert an der Milch. Ja, ja. Hat's gschlappert, mein Gott. Und weil's so gut aufgelegt is, gell, hab ich's nur so ein bissel hinten am Ohrwaschel krault. Ich bin für kein Schweinel, gell? Na ja, aber Ohrwaschel hast du ja auch. Ja, was? Also gut. Ja. Und in dem Moment, wo ich da so krault hab, schreist du: „Gundel.“ Ja. Dann gibt mir doch dieses Luder einen Renner, dass ich gleich im Dreck drin gelegen bin. Ha. Die weiß halt, dass du keine von den Gschwinderen bist. Jetzt hat sie sich gedacht, gib ihr einen Rempler, dass schneller beim Bauern ist. Ja, sehr richtig. Da siehst du, was ich für eine Wundersau habe. Ja, richtig. Mit derer Sau kannst wirklich dein Wunder erleben. Also pass auf, nochmal. Du führst sie hinunter, ne, und lässt sie wiegen, ne? Ich soll mit derer schweren Sau ganz alloa da oben? Ja, nimmst du den Michael, den Knecht, mit, ne? Soll dir helfen. Also gut. Ja. Die treib ich jetzt da runter, dass ihr gleich die Ohrwaschel hinterschmeißt. Untersteh dich, kein Gramm darf dieses Schwein verlieren. Langsam führen, gell? Gut, freilich. Ich kann's ja buckelkracks abtragen. Hey. Die hat ein Maulwerk, als wär ein kaputter Geldbeutel, der nimmer zugeht. Genau. Aber man muss sich also ärgern mit diesen Dienstboten, ne? Da, schau her. Ja. Trink ein Glasl und schwab deinen Ärger nunter. Na, ich bin zwar Abstinenzler, ne? Ja, durch Überzeugung. Na, durch meine Alte. Na ja, gut. Du glaubst nicht, was ich mit der Sau alles mitmach. Mit deiner Alten? Nein. Mit unserer Susi, mit unserem Schwein, ne? Ja, ja. Ich hab doch mit dem Pfister um 1000 Mark gewettet, dass meine Sau den ersten Preis macht, ne? Ja, ich hab's schon gehört. Das ganze Dorf redet ja drüber. Ja, ja. Stell dir vor, ich verliere, da bin ich doch blamiert bis auf die Knochen, ne? Ja, ja, freilich, ja, ja. Und meine Alte erst. Da, schau her. Schwab deinen Ärger nunter, schau her. Dann brauchst dich nimmer ärgern. Ich mein, und 1000 Mark, wenn man verliert, ist ja auch kein Dreck, gell? Na ja. Und die Alte, ich mein, ist auch ein bissel scharf, gell? Ja, also, jetzt tu mir einen Gefallen, Hansel. Ja. Mach dich jetzt auf den Weg, nunter auf die Waage, sonst ist die Gundel mit der Sau eher drunten wie du, ne? Jawohl, machen wir. Ja, also, komm, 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 schick, ja, schick, na, langsam, langsam, alter Mann, ist kein Schnellzug, nicht? Was denn? Und ein Gemeindeamtsschimmel, der rennt nicht so schnell, das musst du merken. Wenn ich was zu sagen hätte, würde dieser Schimmel viel schneller laufen. Wenn du was zu sagen hättest. Ja. Du möchtest es ändern. Seit 2000 Jahren trabt jetzt dieser Amtsschimmel so dahin. Jetzt möchtest du ihm flottere Beine machen. Ausgerechnet du. Wer bist denn du? Ein Ortsinsasse, ein Bewohner dieses Landes. Ja? Puh, auch schon was. Das bringst du nie fertig. Denn es steht geschrieben: Leb und erwirb, zahl zu viel Steuern und stirb. Ja. Habe die Ehre. Also, du genau wiegen und den Waagzettel bringst mir noch rauf, gell? Ja, wer kommt denn da daher? Der Pfister sei Alte und die Frau, die Tochter haben sie auch dabei. Na, da bin ich neugierig. Grüß Gott beinand. Pfisterin, grüß dich Gott. Grüß Gott. Grüß dich Gott, Frau. Sitz dich nieder, Frau. Grüß dich, Wendl. Grüß dich, alte Saukonkurrenz. Sag ja nix von derer Saugschichtl. Ja. Seit mei Alte des erfahren hat mit derer Wett, hab ich daheim ein Hundeleben da. Ja, was, bei dir geht's anders. Ja. Was verschafft uns denn die Ehre, ha? Ist die Alte nicht daheim? Ich hätt was Wichtiges zu reden mit ihr. Ja, die ist schon da, ja. Ja, sie, komm raus, ein bissel ein Besuch ist da. Ein bissel, ja. Was, ein Besuch? Jesus! Ja, Mara, ja, grüß dich. Wo muss man denn das hinschreiben, dass du einmal wieder herkommst? Ja, so eine Freud, ha? Ich hab wieder eine Freud, wenn ich's nicht sehe. Hast du was gesagt? Ich? Na, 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 na. Es wird ja gut sein. Ja, setzt euch doch hin. Ihr werd's doch nicht wieder gleich davon. Sind wir so frei? Wir sind so frei, siehst du nicht, ja. Ja, nimm Platz. Ja, jetzt, ja. Frau, gut schaust aus. Sauberes Madel, ganz die Mama. Ja. Was hast denn? Ich? Verkühlt hab ich mich, ja. So, na pass nur auf, dass ich dir keinen Umschlag mach, dass dir deine Verkühlung vergeht. Sagts einmal, was ist denn eigentlich mit euch los? Ja. Dass ihr so feierlich angezogen seid, was habt's denn ihr vor? Nach Erding. Sterbbist! Du bist nicht gefragt. Sehr richtig, ja. Aufs Grundbuchamt gehn mer. Sehr richtig. Weißt, wir haben nämlich einen Sterneckerhof gekauft. Was, einen Sterneckerhof? Ja. Ja, schau, schau, ja. Ja, und jetzt müssen wir nach Erding aufs Grundbuchamt. Und die Afra muss auch mitkommen, weil der Hof wird nämlich auf ihren Namen eingeschrieben. Das ist nämlich die Mitgift, die mir der Afra mitgeben. Sehr richtig, ja. Hey, ja, Afra, da kann man dir ja nur gratulieren. Du, es wird selten ein Madel geben, das so viel Aussteuer mit in die Ehe bringt, gell? Wir Pfisterischen können uns das leisten. Sehr richtig, ja. Sterbbist, jetzt red ich. Sehr richtig. Bei dem Mo kommen se ja nicht zum Reden. Ja, Afra, hast schon einen Bräutigam, der dich und die Mitgift nimmt, hä? Geh, wie du da noch fragen magst. Mei, sie ist halt so viel gschamig, gell? Ja. Und so viel schüchtern ist, so. Grad wie ich einmal war. Da hab ich aber nix gemerkt davon. Sterbbist, alter Depp. Sehr richtig, ja. Ja, ja, mit so viel Mitgift, da kriegt man schon einen Bräutigam. Da müsst einer total verblödet sein, wenn er da nicht mit beide Händen zugelangt, ne? Das mein ich auch. Eben. Und deswegen sind wir hergekommen. Also, dass wir die Sache kurz machen. An der Herglaufner oder so ein armes Knechterl können mir reichen Pfisterer nicht brauchen. Sehr richtig. Halt dei Mei. Sehr richtig. Also, der Sterneckerhof grenzt doch an eier Seewiesen. Sehr richtig. Logisch hab ich mir gedacht, ob nicht vielleicht eicher Luisel der Richtige war. Für unser Afra. Sterbbist! Sehr richtig, ja. Was, der Luisel? Ja, ich kann ja reden mit ihm. Neugierig bin ich, was er da dazu sagt. Na ja, der Luisel, warum nicht? Aber weiß der schon was von seinem großen Glück? Ja, bis jetzt noch nicht. Das ist nur eier Sach, dass ihr mit ihm redet. Aha. Ja. Nicht, Mutter, ich scham mich schon wieder. Ja, also, ich red jetzt schon wirklich mit ihm, gell? Ja, gut. Ja, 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 die Afra. Ja, freilich, wenn man natürlich so ein reiches Madel ist, gell, da braucht man mit einer guten Mitgift, kommt man ganz schnell unter den Daumen. Sehr richtig, ja, sehr richtig, ja. Ja, sag einmal, kannst du gar nichts anderes sagen, als wie sehr richtig, ha? Doch, doch. Aber wenn meine Alte dabei ist, sag ich bloß sehr richtig. Ja, ist das nicht blöd, ha? Na, ganz im Gegenteil. Wieso? Das „sehr richtig“ hat mir gewisserweise das Leben gerettet. Wieso? Ja, was glaubst denn du, was meine Alte mit mir gemacht hätt, wenn ich nicht auf alles, was sie mir angeschafft hat, immer „sehr richtig“ gesagt hätt? Ja, die hätt mich wahrscheinlich derschlagen oder derdruckt oder... Ja, sag einmal, wie redst denn du über mich? Die Leute werden sich denken, ich bin die größte Beißzange. Sehr richtig. Was? Nein! Nein, nein, ich hab gemeint, ich bin... Ein Depp bist. Sehr richtig, ja. Wenn du das noch einsiehst. Also, Stasi, dass wir nochmal auf die Sache zurückkommen, zwecks derer wir da sind. Du, eine bessere Schwiegertochter wie meine Afra wirst nirgends mehr finden. Sehr richtig. Also, meine Einwilligung hat er und wenn der Luisel auch einverstanden ist, ja, dann können wir in 6 Wochen, können wir Hochzeit machen, ne? So ist es, ja. Aber was hat's denn jetzt schon wieder? Ah, lass nur wohnen. Das ist ein gutes Vorzeichen. Ja. Das sagt schon ein altes Sprichwort. Weinende Braut, glückliche Ehe. Sehr richtig. Eine alte Bauernregel sagt schon: Tränen in der Hochzeitsnacht, ja. Ja, weiter. Tränen in der Hochzeitsnacht. Ja, weiter. Nix weiter, ist schon aus. Zwei Tränen in der Nacht. Aber heute bist du wirklich ein bisschen damisch, ne? Sehr richtig, ja, ja. Grüß Gott, wir haben ja Besuch. Da schau her, Afra, wer da ist. Nicht, Mutter, ich scham mich schon wieder. Geh, Afra, du musst dich doch nicht schamen, so ein sauberes Dirndl, wie du bist. Sehr richtig, ja. Gell, Luisel? Sauber ist's. Ja, komplett. Sehr richtig. Oder? Seid schon fertig mit der Arbeit, ha? Ja, Vater, die Seewiesen haben wir jetzt abgemäht, ja. Ja. Und wenn's Wetter halt, dann könnten wir übermorgen einfahren. Na, schau her. Gell, Luisel? Euer Seewiesen grenzt doch an Sterneckerhof. Den haben wir nämlich gekauft. Was? En Sterneckerhof habts ihr gekauft? Das is ein schönes Anwesen, da kann man euch gratulieren. Gell? Und weißt, für wen wir den Hof gekauft haben? Für unser Afra. Verstehst? Sozusagen als Aussteuer, verstehst? Ja, ja, ich versteh dich schon, du redst ja deutlich genug, gell? Stasi, hast du das gehört? Er versteht mich schon, der Luisl. Ich glaub, wir lassen die Kinder jetzt allein, damit sie mal in Schwung kommen, gell? Ja. Du kannst mir ja dabei euren Hof zeigen. Und du an die Prämien sau. Ja. Dagobert, vorwärts! Du, hoffentlich ist deine Sau leichter wie die meinige. Wieso? Sonst bin ich eine tote Leiche. Spinnst du? Hoffentlich ist deine Sau leichter wie die meine, sonst erschlagt mich die halt, ne? Jesus, meine Sau ist ja gar nicht daheim, die ist ja auf der Waage. Na ja, hat's die gut, ja. Ja, ja. Es ist schon ein Kreuz, wenn man so glücklich verheiratet ist. Sehr richtig, jawohl. Also dene zwei, wenn man zuhört, da kann man richtige Freud aufs Heiraten kriegen. Jetzt, Afra, was woinst denn noch so? Hör halt einmal auf, hä? Ich bin ja so unglücklich. Ja, warum denn? Weil ich die heiraten muss und dabei mag ich die gar nicht. Ja, das ist ja wunderbar. Ich mag die nämlich auch nicht. Wirklich? Na, so ein Glück. Ja. Weißt, ich hab nämlich schon einen anderen gern. Ja, du, das ist ja fabelhaft. Ich hab nämlich auch eine andere gern. Na. Aber du, Afra, sag einmal, ja? Wie kommt denn deine Mutter unbedingt auf mich? Ja, weißt, die Mutter hat gesagt, Afra, hat sie gesagt, jetzt gehst hin, hat sie gesagt, und dann suchst du so ganz einen schönen Hof raus, hat sie gesagt, weil du bist nämlich die Tochter vom reichen Pfisterer, hat sie gesagt, und die kann nehmen, was und wen sie will, hat die Mutter gesagt. Hat die Mutter gesagt, ja. Und dann hab ich zur Mutter, hab ich gesagt, weißt, hab ich gesagt, Mutter, am besten gefällt mir der Wendelhof. Mei, habt ihr viel gesagt? Ja, wir haben ganz viel gesagt, ja, ja. Und weißt, ich hab nämlich am letzten Kirchweihtag, da, mei, da hat ein Einziger hat mit mir getanzt und der war vom Wendelhof. Ja, Moment einmal. Du, ich hab ja gar nicht tanzt mit dir. Na, du nicht, aber der Michel, euer Knecht. Jesus. Der Michel, unser Knecht, das ist also dein Schatz. Ja, nein, ich mein, der weiß nicht, dass er mein Schatz ist. Ich mein, ich hätt ihn so gern als Schatz, weißt? Ach so, der weiß noch gar nicht, dass er dein Schatz ist. Ja, du, da kann ich Abhilfe schaffen. Das sag ich ihm jetzt gar nicht. Nein, nicht, da scham ich mich schon wieder. Geh, Afra, da brauchst dich doch nicht schamen. Schau, grad zwecks die Madel hat doch unser lieber Herrgott die Buam erschaffen, oder nicht? Gell? Ja, stimmt auch wieder. Du, sag einmal, wer ist denn nachher die Deinige? Kenn ich die vielleicht? Das glaub ich nicht, dass du die kennst. Das ist eine Kellnerin aus Erding und Froni heißt sie. Ui, eine Kellnerin aus Erding und Froni heißt sie. Mei, das ist schön. Ja. Du, Hauptsache ist, dass du mich nicht magst, gell? Genau, und das ist auch wirklich die Hauptsache, dass du auch mich nicht magst, gell? Ja, ja. Du, und dafür muss er dir auch direkt ein Busserl geben. Na nee, da scham ich mich schon wieder. Machst halt die Augen zu, dann siehst du's nicht, dann brauchst dich nicht schamen. Also gut, dann gibst mir jetzt ein Bussel, weil du mich nicht magst, gell? Genau so machen wir's. Geh her. Ui, Mahlzeit. Der Michel, der Michel, jetzt scham ich mich schon wieder. Na war ich schon wieder der Dumme. Na ja, is ja gleich. Auf die Weis darf man da gratulieren, hä? Ja, Michel, gratulieren darf man. Ja, ja, es heißt nicht umsonst: Gleich und gleich gesellt sich gern. Ja? Was? Gesellt sich gern. Du, gell, das möcht ich mir fei verbeten haben, dass du mich für genauso dumm hältst, wie die Afra ist. Na, ich mein doch wegen dem Besitz. Außerdem, du, dumm is fei die Afra gar nicht. Nicht? Na, sie is bloß ein bissel schüchtern, so wie ich. Aber du, bei der letzten Kirchweih, da hat sie sich so vernünftig und nett mit mir unterhalten und dann hat sie mir in die Augen geschaut. In meine Augen. So lieb, dass ich am liebsten... Geh zu, was erzähl ich dir das denn überhaupt? Ja, hast recht, Michel. Erzählen mer's lieber net, hernach wär ich am End noch eifersüchtig. Wieso eifersüchtig? Ich mein, am Kirchweih wart's doch überhaupt noch net versprochen miteinanner, oder? Schau, Michel, man kann auch auf die Vergangenheit von seinem Madel eifersüchtig sein. Ja, da hast du aber überhaupt gar keine Ursache nicht dazu, weil's nämlich überhaupt nichts vorgefallen ist, weil's nicht einmal zu einem einzigen Busel gekommen ist. Das glaub ich gern, weil's du nämlich ein ausgewachsenes Rindviech bist. Was? Anstatt dass du froh bist, Ich bin aber net froh, weil was net ist, das kann noch werden. Was kann noch werden? Dass du die Afra abbusselst und wenn's dir recht ist, gleich heut noch. Ja, aber ich hab mir gedacht, ihr seid euch schon einig miteinander. Ja, einig sind wir uns schon, dass wir uns nicht mögen und nicht heiraten. Ui. Ja, gibt's denn das auch? Ja, dass der Bub gescheiter ist wie der Papa. Schau, ich mach den Kuhhandel von meine Eltern nicht mit. Ich hab nämlich ein anderes Madel gern. Ja, die sollen doch einen anderen Ochsen suchen und ins Joch spannen. Ui, fein, da kann ja nachher die der Ochs sein. Ja. Ich wollt sagen, der Bräutigam von der Afra werden. Sie hat mir nämlich gesagt, dass die narrisch gern hat. Aber ich darf's dir nicht sagen, hat sie gesagt, sonst schämt sie sich schon wieder. Ui, die Afra hat gesagt, dass sie mich mag. Ja. Ah, da muss ich ja gleich zu ihr. Du, Loisl, aber das versteh ich jetzt net ganz. Also, wenn's euch ihr zwei, also die Afra und du, ihr zwei, euch net mögt, aber warum habt ihr euch dann abbusselt? Aus gegenseitiger Abneigung. Ja. Ja, wir haben nur probiert, wie wir uns schmecken, verstehst? Aber jetzt geh zu deiner Afra. Hernach kommst du noch zu spät und findest eine in Tränen aufgelöste, zu Tode geschämte Wasserleiche. Jesus, nein, bloß das nicht. Ui! Na, na, der Michel. Aber ich geh jetzt zum Kramer und kauf ihm ein Lebkuchenherz, wo drauf steht: „Das Glück ist eine blinde Kuh und läuft dem größten Ochsen zu.“ Halli, hallo, der Hansel ist wieder da, da kann er daheim. Hallo. Ja, Hansel, bist du da? Ja, ja. Hast du mir einen Waagzettel mitgebracht? Hast du einen Waagzettel? Ui. Was? Was? Plus 250 Kilo? Ja. Hast du's genau gewogen? Irrst dich da nicht? Hiermit melde ich amtlich, dass dieses Viecherl 250 Kilogramm und kein Gramm mehr und kein Gramm weniger auf die Waage gebracht hat. Um Gottes Willen, am Pfisterer sei Sau, die hat 260 Kilo. Ja. Da kann ich mir gleich eine Lebensversicherung aufnehmen lassen. Na, Wendl, was machst denn für ein saures Gesicht? Ärgern tue ich mich. Ärgern, weil meine Susi, die hat bloß 270 auf der Waage und frisst nicht mehr so hortlich. Was, 270? 270. Die meine hat 275. Ja, 275. Die meine. Ja, pass auf. Es wird sich ja auf der landwirtschaftlichen Ausstellung herausstellen, wer von uns zwei die schwerere Sau ist, ne? Was? Ich mein, wer von uns zwei das schwerere Schwein besitzt, ne? Ach so. Na ja, freilich, und die 1000 Mark, die bleiben dann sowieso in der Familie, weil doch die zwei jungen Leute zusammen heiraten, da werden wir doch verwandt. Da ist aber das letzte Wort noch nicht gesprochen drüber. Wenn wir mal die Zusage vom Loisl haben, na war die Wett um die 1000 Mark nimmer so schlimm, aber so. Ja, das ist doch so auch nicht schlimm. Ja, hast du eine Ahnung? Du kennst mei Alte nicht. Ein Haxen ist das Mindeste, was mir ausreißt, wenn ich verliere. Hey, du brauchst keine Angst haben, mein Loisl, der heirat die Afra, war er ja damisch, wenn er nicht ein braune Hähner auf den Tisch gelegt wird, ne? Gibt doch gleich ein Hähner, gell? Mei Afra isst kein Hähner, ne? Ja, na, sagen wir halt Gans, ne? Ja, das ist was anderes. Genau, so ist es, ja. Ja, ja, ich mein, nun gut, und der Sterneckerhof war ja schließlich sacht genug als Mitgift. Hat einen schönen Batzen Geld gekostet. Für den reichen Pfisterer ist der Sterneckerhof gar nichts, ne? Außerdem im Gemeinderat, das möchte ich schon lange wissen. Wieso bist du eigentlich im Gemeinderat, hä? Ja, das war reiner Zufall, ne? Ja. Wie Gemeinderatswahlen hat mich mei Alte runtergestaubt, ja, gell? Ja. Du, da steht einer auf und schlagt den Ploderer als Gemeinderat vor. Ach, hör doch auf. Aber da bin ich aufgehebt. Das denken wir. Was hab ich gesagt? Ein Ploderer? Ja. Ein größeres Rindviech wisst's nicht. Ja, dann haben sie mich gewählt. Ja, ja. Ich hab schon gehört, der Bürgermeister ist recht zufrieden mit dir, ne? Das glaub ich schon. Ich bin ja schließlich der Einzige, der zu allem, was die anderen vorschlagen, immer sehr richtig sagt. Ja, mit deinem Schäffel müsstest du dich ganz der Politik widmen. Ja, das tät ich schon, wenn mir's mei Alte erlaubt, ja, ja. Du, da haben wir jetzt erst ein ganz hohes Viech da gehabt, ein Landtagsabgeordneter. So? Nach der Sitzung geht er zu mir her und sagt er: „Pfisterer, es ist ewig schade, dass Sie im Gemeinderat sitzen. Ja. Sie müssten eigentlich woanders sitzen.“ Ja, im Irrenhaus. Ja. Und die Weiber kommen, schnoddern derns wie der Fuchs im Hühnerstall. Ja, du, und wenn 100 Kühe plärren, die Stimm von meiner Alten kenn ich raus. Ja, ja, also mir zwei sind so geschlagene Männer. Ja, ich auch. Mein herzliches Beileid, Leidensgenosse. Ja, das sind wir leid. Aufhören, aufhören! Ich glaub, die wetten schon wieder. Dagobert, noch einmal so eine dumme Wette und ich lass mich scheiden. Mei, wär das schön. Was hast du? Nein, nein. Ich wollt sagen, es ist schön, dass ihr da seid. Gell? Ja, ja. Wir haben uns grad beglückwünscht, weil wir zwei so liebe Weiber haben. Ja, ja, ja. Ihr könnt unsern Herrgott danken, dass er uns Weiber erschaffen hat. Lieber Gott, wir danken dir. Ja. Was tat's ihr, wenn mir Weiber nicht auf der Welt wären? Hätten wir weniger Sorgen. Und viel mehr Geld. Ach, du bist ein alter Esel. Ja. Das Alt verbiet ich mir, gell? Sag einmal, Alter, wo sind denn eigentlich die Kinder? Weiß ich nicht, wie ich reingekommen bin, war niemand mehr da. Ja, mei, da draußen sitzen sie ja, die Afra und der Luisel. Was, der Luisel? Mei, da am Bankerl. Ui, schau, wie der Luisel busselt. Ja, der busselt gut, gell? Ja. Hat er von mir seine Erbschaft. Ja. Alter, ab morgen sitzen wir zwei wieder auf dem Bankerl. Das hab ich notwendig gehabt. Ja, und wo tun wir noch die Afra hin? Was gibt's denn da zu sehen? Du busselst grad mit der Afra da draußen. Schau einmal. Da bin ich gespannt, wer mit der Afra auf dem Bankerl sitzt. Ich scham mich schon. Der Michel! Dagobert, halt mich, mich trifft der Schlag. Sehr richtig, ja, ja. Grüß dich. Also, du bist doch der lustigste Gemeindediener, den wir in unserem Ort haben. Ja, ich bin auch der Einzige, gell? Aber ich mein, du kannst auch lustig sein, nicht? Du hast alles, Geld hast, reich bist, gesund bist, ne? Ein bissel bleed schauen tust halt. Was ist? Lustig, mein ich. Lustig ist, dass sich keiner leben, hab ich gesagt. Ja. Man macht sich halt auch seine Sorgen. Ja, ja. Aber da verstehst ja du nichts davon. Nein, da versteh ich nix. Warum machst du dir denn Sorgen? Weil dein Alter in München ist bei der Ausstellung. Ach wo, gell. München ist doch nicht aus der Welt. Ja, ja, eben, ja. Oder sorgst dich vielleicht, ob dei Sau prämiert wird oder nicht? Na, also das schon gleich gar nicht. Weil der erste Preis ist uns sicher. Weißt du, was mein Alter gesagt hat, wie er gefahren ist? „Stasi“, hat er gesagt, „siegerkranzgeschmückt siehst du mich wieder.“ Ja, freilich, ein Nusskranz wird er sich umhängen, den frisst er selber. Wieso Siegerkranz siehst du mich wieder? Möcht sich er prämieren lassen, der Alter? Na, unser Sau. Ah, ja, ja. Aber man macht sich halt Sorgen um die Zukunft von den Kindern, ne? Ach so, wegen dem, ja. Ja, ja, und da geht mir die Pfisterer Afra geht mir nicht aus dem Kopf und das wär gut, wenn da aus der Afra und dem Luisel ein Paar wären. Ja. Was heißt wären? Der Luisel muss die Afra heiraten, da besteh ich drauf. Na ja, es fragt sich nur, ob sich die zwei überhaupt gern haben, gell? Okay, hör mir doch auf mit gern haben. Das ist das Wichtigste. Das andere kommt alles. Ein paar Jahre Ehe und jede Ehe ist gleich. Ob mit oder ohne Liebe, gell? Na, das tät ich nicht sagen. Eine Ehe ohne Liebe, das ist, als wie eine abgestandene Wassersuppe. Und eine ungesalzene noch dazu. Du narrischer Gischpel. Ja. Weil du schon was verstehst davon, du ewiger Junggesell, du. Ja, und warum meinst du, dass ich ein Junggesell geblieben bin? Weil die keine Mumm hat. Nein, nein, das darfst du jetzt auch nicht sagen. Ich war auch schon mal ein junger und ein fescher. Ich war auch einmal ein junger Bursch, verstehst du? Und ein gefragter Tänzer auf dem Tanzboden. Okay. Ja, was glaubst du, wie ich getanzt hab? Und die neumodernen Stücke haben wir damals getanzt. Das war so, lang, lang ist's her. Ja, aber so manches Madel wär froh gewesen, wenn ich's überhaupt nur angeschaut hätt. Okay. Ja. Ach, so ein Hortlicher warst du. Ja, hortlich nicht, ich mein, hätt ja gar keinen Grund gehabt. Ich war nur der Knabe von ganz einfache Leit, gell, und ein Knecht auf einem großen Bauernhof. Aber ich hab schon ein Madel gern gehabt und sie hat mich gern gehabt. Sie war die Tochter von dem reichen Bauern. Hinterm Heustadel haben wir uns immer getroffen und Liebe und Treue haben wir uns geschworen. Und bei diesen Geschwüren ist es dann geblieben. Weil die Tochter war schon versprochen für so einen jungen Bauernbursch, einen Reichen aus der Nachbarschaft. Aha, ja. Ja, und weiter? Ja, und dann hat ihm dieses Dirndl, also meine Freundin da, hat dann das daheim erzählt, dass sie nur mich heiratet und den ausgesuchten Bräutigam eben nicht heiratet. Verstehst? Das hat sie erzählt. Ja, und wie ist die Geschicht dann ausgegangen? Und dann haben sie mich vom Hof gewiesen und in das Dirndl haben sie so lang neigeredt, bis die den reichen Nachbarsbuben da geheiratet hat. Jetzt streiten sie jeden Tag und unglücklich sind sie und krank sind sie. Und ich bin gesund, verstehst? Ja, so ist es. Und drum ist es nicht gleich, ob sich zwei, die sich heiraten, gern haben oder nicht. Verstehst? Ja, eigentlich jetzt schon. Ja. Du siehst, da deine Erzählung hat mich draufgebracht. So alt hab ich sein müssen, dass ich merk, dass es ein Schmarrn ist, so was. Junge Leit, die soll man zusammen heiraten lassen, wenn sie sich mögen. So ist es, genau. Herrschaftszeiten, jetzt ärgern die mich direkt, dass ich auch geheiratet hab. Was? Und ich ärger mich, dass ich dich so lang aufgehalten hab jetzt. Geh, du hast mich doch nicht aufgehalten. Ja, ja, ich muss wieder weiter. Ich wollt bloß einmal nachschauen, wie's dir so geht ohne deinen Alten. Nein, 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 weißt du was, jetzt trinken wir ein Tassel Kaffee miteinander. Ja, mach, ja, ja. Gut, mach ich ein Tassel Kaffee. Gundel, ist der Kaffee fertig? Ja, Fräulein. Loisl, Loisl, komm zum Kaffee. Ja, komm gleich. Ja, Gundel! Ja, was ist denn? Ich kann mich doch nicht errennen. Ja, also das kann dir auch nicht passieren, dass dich du da errennst. Na, kaum. Sag einmal, was ist denn mit dem Kaffee? Ja, der ist ja schon lang fertig. Ja, und auf was wartest du denn nachher noch? Ich hab ja nicht gewartet, ich hab ja meinen schon getrunken. Also, da hört sich ja alles auf. Sie sauft den Kaffee und uns lasst sie warten. Mei, es ist doch schon alles hergericht. Wo ist alles hergericht? Ja, draußen in der Küch. Also, Gundel, wenn du schon siehst, dass wir in der Stube herin sind, dann muss dir doch dein Verstand sagen, dass du den Kaffee da reintragst, ne? Na, na, da täuschst du dich. Und zwar gewaltig. Weil mein Verstand hat nämlich gesagt, also mir gesagt, gell, dass ihr vielleicht in die Küch nauskommt zum Kaffee trinken. Also, da hört sich doch alles auf. Komm, geh weiter, geh mal in die Küche. Nein, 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 nein. Er kann ruhig da bleiben. Ja, wieso? Na, für ihn hab ich ja keinen Kaffee. Warum hast du nachher nicht mehr Kaffee gemacht, wenn du schon siehst, dass wir einen Besuch haben? Ja, woher soll denn ich wissen, dass du den zum Kaffee einladst, oder? Kann ich nicht alles riechen, aber bitte, bitte, dann koch ich halt noch einen. Nein, nein, lass nur stehen, da brauch ich keinen mehr. Komm ich anders mal zum Kaffee, gell, Winklin? Pfiat dich. Nein, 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 da, bleib da. Also, wenn du schon keinen Kaffee kriegst, gell, dann gehst zum Wirt nunter und kaufst dir eine Brotzeit. Danke schön. Ja. Ein Maß Bier und eine Brotzeit ist mir sowieso lieber als wie ein halber Kaffee. Pfiat euch. Du blöde Wurschtel, einer so zu blamieren. Ja, wieso denn ich? Ah ja, weil du mehr Kaffee kochen hättest können. Ja, ich hab ja sowieso eine Tass mehr gekocht. Ja, und warum hat dann der Hansel keinen gekriegt? Weil ich zwei Tassen gesoffen hab. Glaubst du, wenn du so lang warst, wie du blöd wärst, dann kannst du am Mond ein Bussel geben. Moment einmal, gell? Moment. Dafür, liebe Bäuerin, kannst du mich nicht verantwortlich machen. Okay. Na, ich bin nämlich eine Frühgeburt. Jawohl. Ach so. Ich bin 2 Monate vor der Hochzeit meiner Mutter auf die Welt gekommen. Also, so a blöde Hähner, so a blöde. So, Mutter, jetzt kann's gleich losgehen. Ja, freilich, jetzt ist der Kaffee fertig. Und kalt. Das macht doch nix. Kalter Kaffee macht bekanntlich schön. Aha. Aber bei dir nutzt ja die Schönheit nix, weil du schaust ja kein Madel an. Herrschaftszeiten, Bua. Die anderen Burschen in deinem Alter, die haben alle schon einen Schatz. Na, du, wie is jetzt? Sag einmal, gefällt dir die Pfisterer Afra nicht, hä? Du, also ehrlich gesagt, der Vater und ich, wir wären schon recht froh, wenn aus euch ein Paarl wäret. Das glaub ich schon, dass ihr froh wart. Aber ich bin nicht froh. Wieso? Gefällt dir die Afra nicht? Du, das is doch ein saubers Madel. Und was die an Aufsteher mitkriegt, wie kein Zweite, du. Mutter, die Afra gefällt mir nicht und ich gefall der Afra nicht, verstehst? Okay, was? Ja, die ist nämlich ganz verschossen in unseren Michel. Was? Ja. Ah, da schau her. Ja, die zwei sind narrisch verliebt ineinander. Ah, da werden sie aber Ärger kriegen mit der Pfisterin. Ich glaube nicht, dass die zu so einer Verbindung Ja sagen wird. Das kann doch uns gleich sein, Mutter, meinst nicht? Aber du, was anderes. Ja? Das wollt ich dir schon lang einmal sagen. Okay. Weißt, die Sache ist nämlich so. Herrschaft, ich weiß gar nicht, wie ich anfangen soll. Ja, beim Anfang halt, ne? Ja, ja. Also pass auf. Ich hab nämlich, wie soll ich dir denn das sagen? Du, also ich mein, sag einmal, seit wann stotterst denn du? Hör zu, Mutter, ich hab ein Madel gern. Ja, und? Ja, alt genug bist doch, oder? Ja, und das Wichtigste ist, dass sie ein braves und ein anständiges Madel ist und dass von einem großen Hof kommt, ne? Also brav ist und anständig ist natürlich auch und bildhübsch ist und du weißt, was die nicht noch alles ist, das sag ich dir. Was nicht noch alles, gell? Ja. Ja, aber jetzt möchte ich schon wissen, wie das Dirndl heißt und wo's her ist. Ach so, wo's her ist, ja. Ja. Also sein tut's aus München. Ja, momentan ist jetzt grad in Erding und heißen tut's Vroni Haller. Was, aus Erding? Ja. Ah, drum bist du, Pazi, die letzte Zeit aber so oft nach Erding gefahren. Ja, aber deswegen weiß ich immer noch nicht, was sie hat. Ach so, was sie hat, meinst du? Ja. Ja, also auf alle Fälle hat sie einmal schöne Haar, schwarze Haar. Ja. Und zwei ganz, ganz liebe Augen hat sie, sonst hat sie nix gesehen, gell? Ja, ja. Und ein liebes Goschel hat die, mei. Ja, und Nasen hat sie in der Mitte, gell? Ja, dann kennst du's ja. Okay. Du, ich möcht wissen, was sie in die Ehe mitbringt. Ach so, du möchtest wissen, was sie in die Ehe mitbringt? Ja. Jetzt wird's Donnerwetter gleich losgehen. Also pass auf, Mutter. Sie ist von keinem großen Hof, sie ist auch von keinem kleinen Hof, sie ist vom Gasthof eine Kellnerin. Aus Erding? Ja. Was, eine Kellnerin? Ja, ja, aber warum eigentlich nicht, ne? Wenn ihr euch gern habt, also ich bin einverstanden damit, ja, ja. Einverstanden? Ja. Ja, Mutter, sag einmal, was ist denn los? Bist du krank? Fehlt dir was? Ja, warum soll ich denn krank sein? Ja, ich mein, weil du nichts dagegen hast, dass ich ein armes Mädel heirat. Du bist ja vollkommen verändert. Ja, da hast du recht. Ja. Ja, weißt, so alt hab ich werden müssen, dass ich gemerkt hab, dass man die jungen Leut besser helfen muss. So, und jetzt geh weiter. Jetzt trinken wir unseren kalten Kaffee. Ja. Und du musst mir noch allerhand über meine zukünftige Schwiegertochter erzählen. Ja, das mach ich doch gern, Mutter. Ja. Aber du, noch eins, ich find ja das großartig, dass du deine Einwilligung gegeben hast. Aber was wird denn der Vater dazu sagen? Was meinst? Der Vater? Ja. Lächerlich! Ach so, ja. Wenn du meine Einwilligung hast, dann hast dem Vater die seine auch. Ja. Ja. Das is a Kreuz mit derer Lieb. Oh, mein geliebter Mann, wann wirst du endlich bei mir sein? Gundel, hör auf! Ja, Michi, dich hab ich ja gar nicht gesehen. Grüß dich Gott. Grüß dich, wir haben uns doch heut schon gesehen. Das macht ja nix. Deshalb sag ich trotzdem zu dir immer Grüß Gott, weil ich so a Freud hab, wenn ich dich sieh, gell? Aber ich hab kaa Freud, wenn ich dich sieh. Weil jedes Mal, wenn ich dich sieh, dann traumt's mir in der Nacht vom Teufel. schee grantig zu mir. Na ja, ich weiß aa schon ganz genau, warum. Lass mir mei Ruh. Ich hab's schon lange gerochen. Die Afra hat dir dein Herz gebrochen. Du werst glei e brochenes Kreiz haben, wennst mich ärgern willst, gell? Mei, bist du heit grantig. Und dabei hab ich wirklich bloß Mitleid mit dir. Na ja, steck dir dei Mitleid wieder ei, ich brauch's net. Gut, dann steck ich's wieder ei, behalt mer's selber. Ich hab aber trotzdem eins mit dir. Ach ja. Ach ja. Ach ja. Hoaß is's heit, Michi, gell? Ja, hoaß is's. Drum geh nur du ja net so viel in die Sonn, gell? Weil dei Hirn is sowieso schon mehr wie weich, dann werd's noch weicher und du hast überhaupt keins mehr. Drum bist du aa immer nur im Schatten. Ja, ja. Also es is so hoaß, gell, dass net einmal die Nächte eine Abkühlung bringen. Obwohl ich immer mei Fenster ganz weit auflass. Michael! Du, Michael, gell, wenn's so hoaß is in der Nacht, dann muss man das Fenster ganz weit auflassen. Ich mein, wegen der Abkühlung, gell? Du, Michi, heit Nacht lass ich das Fenster aa wieder ganz weit auf. Zwecks der Abkühlung, ich mein, vielleicht kimmt noch eine, gell? Ja, heit Nacht kommt bestimmt e Abkühlung. Ja! Ich versprich dir's, ich lass ganz weit auf das Fenster. Ja, ja, lass nur auf, bei uns werd nix gestohlen. Du bist vielleicht ein Depp, ein Depperter. Du, gell? Jetzt schwing dich, sonst fangst du eine. Lass mir doch mei Ruh. Weißt du, was du mich kannst? Ja, das kannst du mich schon lange. Ui, jetzt glaub ich, hat sie sich weh da. Is net schad drum. Hoffentlich is ihr da nix blieben. Ich bin aa einmal hingefallen. Wer is? Ui. Das is, ich weiß net. Wenn's das erratst, kriegst du e Busl. Ui. Du bist es, die Afra! Jetzt hab ich's erraten. Jetzt krieg ich e Busl. Na, ja. Du hast es ja gar net erraten und dann scham ich mich schon wieder. Aber du, wenn ich vielleicht die Augen zumach, dann geht's vielleicht. Dann mach's zu. Du, eigentlich müsst ich ja bös sein auf dich, gell? Warum? Ja, weil's mich am letzten Sonntag so versetzt hast, gell? Aber da hab ich gar nix dafür können. Nein, ich hab nämlich von der Mutter hab ich so ganz furchtbar viel Hausarrest gekriegt. Ja, weil ich zu ihr gesagt hab, dass ich keinen anderen mag als wie dich. Das hast du gesagt? Ja. Oh, du liebes Madel. Du! Du! Mach einmal deine Augen noch mal zu, kriegst noch mehr Busl als Trost. Du, manst, ich kannt noch mal en Trost haben? Ja. Weißt, den Trost hab ich nämlich ganz furchtbar nötig, ja, weil du weißt ja, was die Mutter gesagt hat, wie sie uns am Bankelt erwischt hat. Ja, das weiß ich schon noch, was dei Mutter gesagt hat, wie sie uns am Bankelt erwischt hat, weil meine Ohrwascheln, die brummen mir jetzt noch davon. Ehrlich? Ja. Ah, du armer Bua. Komm her, ich tröst dich noch mal. Du, und weißt, was dei Mutter noch gesagt hat? Was hat sie gesagt? Ja, a Haderlump bin ich, hat sie gesagt. Hat sie gesagt? Ja, hat sie gesagt. Und wenn sie mich nochmal bei dir sieht, hat sie gesagt. Hat sie gesagt? Dann zeigt sie mich an bei Gericht, hat sie gesagt. Hat sie gesagt? Hat sie gesagt. Wegen Verführung einer Minderjährigen, hat sie gesagt. Hat sie gesagt? Ja. Das ist aber gar nicht so richtig richtig, weil ich bin ja gar nicht mehr minderjährig. Na, im Februar war ich schon 25 Jahr. Was, so alt bist du schon? Ja, ich bin schon ganz Majoran. Die mag ich am liebsten in der Leberwurst. Du, ich hab nämlich zur Mutter, hab ich schon gesagt, hab ich gesagt: „Mutter, bevor ich einen anderen nimm, da wachsen eher auf unserm Zwetschgenbaum Kartoffeln“, hab ich gesagt. Ui, und ich mag so gern Kartoffeln. So gern hast du mich, hä? Ja, so gern hab ich dich. Du? Ja. Wie ich heut unsern Esel hinter die Ohren gekrault hab, da hab ich an die denken müssen. Ja, und da hab ich dann zu unserm Muli, hab ich gesagt: „Muli“, hab ich gesagt, „meinst, dass mich der Michel auch so gern hat wie ich ihn?“ Was hat denn dann der Muli gesagt? Nix hat er gesagt. Na, aber der hat ganz furchtbar brüllt und hat so verliebt mit die Augen draht und da hab ich's dann gewusst, dass du mich auch magst. Mei, habt ihr einen gescheiten Esel! Dann gibst du ihm eine extra große Portion Heu, gell? Und, ja. Und sagst ihm einen recht, recht einen schönen Gruß und gibst ihm ein Bussel von mir, gell? Ja, das stimmt nämlich. Ich bin nämlich narrisch verliebt in dich. Ja, aber du, dass du jetzt da bist, wissen das deine Leut und der Esel? Na, ich hab doch so furchtbar viel Hausarrest von der Mutter gekriegt. Ja, und jetzt bin ich hinten beim Bordfenster bin ich naus, ja. Weil ich hab dir doch sagen müssen, dass ich am Sonntag nicht gekommen bin. Ja, ja, aber dann musst du jetzt wieder heim und ich begleit dich noch ein Stückel, gell? Ja. Ja, weil wenn nämlich dei Mutter merkt, dass du nicht daheim bist, dann weiß dei Mutter, dass du nicht daheim bist. Ja. Ja, das ist gut, wenn du mitgehst mit mir, weil die Mutter, die passt ganz furchtbar auf mich auf, ja. Wie der Teufel auf die arme Seel. Ja, komm, na schauen wir mal. Ui, da kommt er schon. Wer? Der Teufel. Was? Na, dei Mutter. Stasi! Stasi! Herrschaftszeiten, Stasi, wo bist denn wieder? Ja, was ist, ist was geschehen? Und ob was geschehen ist, stell dir vor, unser Afra, der Mistfratz, der Elendige. Aber die will ich nicht erwischen, da erlebt's was. Ja, um Gottes Willen, jetzt setz dich zuerst einmal hin, dann können wir ja reden. Ja. Was ist denn mit der Afra? Auf und davon ist ma. Ich weiß, ich hab's nämlich daheim eingesperrt, damit ihr der Guster auf einen Knecht vergeht. Aha, dann ist also sozusagen der Häftling entsprungen, ne? Ja. Die zeigt einen starken Willen. Siehst du da, das Madel, das gefällt mir. So, ja? Das gefällt dir, ja. Aber mir nicht. So einen Dickschädel zu haben. Ja, so eine Eigensinnigkeit. Von wem's das bloß hat? Also ich glaub von dir. Ja, sozusagen erblich belastet, gell? Ja, sei so gut. Meine Mutter hat gesagt, ein Pfisterer wird genommen und genommen hab ich ihn. Und jetzt leben mer wie die Turteldaum und sind ein Musterehepaar. So, sagt das dein Mann auch, hä? Der soll sich unterstehen und was anderes sagen. Wenn ich sag, der ist glücklich, dann ist er glücklich. Übrigens hab ich meinen Alten grad losgeschickt, dass er mir die Afra wieder einfangt. Und ich hab ihm gesagt, entweder du bringst mir die Afra oder ich schlag das Kreuz ab. Ach, ich sag dir, Stasi, es ist ein Kreuz. Ja, dei Alter is da? Is denn der net mit meinem Alten nach München auf die Ausstellung gefahren? Ach, woher denn? Wo doch eier Sau das mehrer Gewicht hat. Ja, sollen wir uns vielleicht zur Blamage auch noch Spesen machen? Ich warte jetzt grad, ob dei Alter mit dem ersten Preis heimkommt. Dann, Gnade ihm Gott, dann hau ich dem Meinigen die 1000 Mark vom Buckel runter. Na, na, jetzt wart nur einmal. Mein Alter kann ja alle Augenblick kommen, dann erfahrst ja, ob er einen ersten Preis gemacht hat oder nicht. Na, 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 zum Warten hab ich jetzt keine Zeit. Ich muss meine Tochter suchen. Nicht, dass am End wieder mit eiern Knecht ein Michel zusammenkommt. Übrigens, wo ist denn der Michel, der Verlott, der Kleine? Zum Schluss pappen se schon wieder irgendwo beinand. Na, also da redst einen Schmarrn, der Michel, der is da. Wart, ich lass ihn suchen. Gunther! Du, vielleicht weiß die Afra, wo der Michel is, ne? Was ist denn jetzt schon wieder? Was möchtst denn? Ja, wie kommst denn du daher? Nein, Fuß hab ich mir halt verstaucht. Du, gescheiter war's gewesen, du hättst das Hirn verstaucht. Das hätt dir nämlich net weh getan, weil du keins hast. Aha, da kann ich jetzt gar nicht lachen. Ja, komm. Also, was möchtst? Ja, weißt du, wo der Michel ist? Nein, keine Ahnung. Ja, dann schau, dass du ihn findest und sagst, er soll sofort zu mir herkommen, gell? Aber wenn ich ihn gefunden hab, ja, bin ich mir nicht sicher, ob der noch kommen können kann. Wieso? Weil der schuld ist, dass ich mir meinen Fuß so verstaucht hab. Jawohl. Und dafür werd ich mich jetzt rächen. Und zwar so rächen, wie sich noch keine Frau gerochen hat. Also bei der kann sich's nur noch um Sekunden handeln, bis sie überschnappt. Ja, du Stasi, was ich dich noch fragen wollt, wie ist jetzt das mit eiern Luisel und mit meiner Afra? Hast mit ihm schon geredet deswegen? Mit Luisel? Ja. Ach, da kommt er ja, da kannst dich gleich selber mit ihm unterhalten, gell, ja. Ja, so, Mutter, ich hab meine sieben Zwetschgen beieinander. Und jetzt fahr ich zu meinem Madel, ich muss ihr doch sagen, dass wir heiraten dürfen. Herrschaft, wird die eine Freud haben. Also, pfiat di. Servus. Pfiat di. Was hab ich gehört, Luisel, du heiratst? Ja. Ja, hast dich doch noch dazu entschlossen. Na, so ein Glück. Müsst aber bald heiraten, gell, dass die dumme Geschicht mit dem Michel aus der Welt geschafft wird. Da wird sich die Afra schicken müssen, dass mit der Aussteuer fertig wird. Ach so, dürfen die zwei jetzt auch heiraten? Was für zwei? Ja, ich mein die Afra und der Michel. Ja, mach keine dummen Witz, du heiratst doch mei Afra. Was, ich? Na, wirklich nicht. Nicht? Nein. Ja, wen denn dann? Eine andere. Ja, sag einmal, möchtst du mich nicht aufklären? Ja, das tät ich gern machen. Ich hab keine Zeit, ich muss auf den Zug. Aber die Mutter macht das bestimmt. Pfiat di. Servus. Pfiat di. Ja, was soll ich dann mit meiner Afra machen? Ja, von mir aus hängst du am Christbaum nauf. Was soll jetzt das wieder heißen? Dass du heuer unbedingt einen Christbaum brauchst. Ja. Stell dir vor, was ich grad in der Zeitung gelesen hab, während ich beim Wirt drin sitz. Das muss ich dir unbedingt vorlesen. Ja, was ist denn geschehen? Also, jetzt pass auf. Ja. Autounfall des Ministers für Landwirtschaft. Der Landwirtschaftsminister, welcher die Ausstellung von München feierlich eröffnen sollte, erlitt auf der Fahrt nach München einen Autounfall, bei welchem er leichte Verletzungen davontrug. Wo haben Sie's denn hingetragen? Die Verletzungen? Ja? Das steht nicht drin, nein. Die Ausstellung wird um 8 Tage verschoben und findet erst nächsten Sonntag statt. Na, was sagst du jetzt? Also, das ist ja komisch, dass da mein Alter noch nicht daheim ist, wo doch die Ausstellung erst nächste Woche eröffnet wird. Vielleicht vertragt er das Rückwärtsfahren nicht mit dem Zug, jetzt ist er gleich drin. Also, Das dät em ähnlich schauen, dass er in München spazieren gehen dät und mir hätten Arbeit daheim. Ja, jetzt bin ich fei froh, dass ich den Meiner erst gar net fahren hab lassen. Ja, wer weiß, was die zwei sonst wieder angestellt hätten. Ja, das ist, hey, was ist denn da? Danke, danke, danke. Gell? Da schau, das hättet ihr nicht erwartet, gell? Nein, das hätten wir nicht erwartet. Was willst mit dem Grünzeug da rumhängen? Von wegen Grünzeug, das ist der Siegeskranz. Ich habe den ersten Preis gemacht, ne? Okay. Ja. Für was denn? Kannst du nicht lesen, ne? Die Wundersau soll leben. Ja. Und das bist nachher du? Ja, na, nicht ich. Mei Susi ist das. Natürlich, ersten Preis hast gemacht. Ist prämiert worden, jetzt hab ich die prämiert in Schweinheim. Ach, das ist so, kannst dem Alten gleich sagen, er soll die 1000 Mark herrichten. Die Wette hab ich gewonnen, gell? Ja. Und wo bist du dekoriert worden? Da frag dich nicht so blöd, auf der landwirtschaftlichen Ausstellung in München, ne? Ja, wenn du schon bei der Ausstellung in München bist. Halt dei Backen! Was? Na, Alter, was denn? Erzähl halt ein bissel was. Wie's war auf der landwirtschaftlichen Ausstellung. Möchten wir doch auch wissen. Ach so, ja, na, da muss ich mich niedersetzen, da kann man sich nicht niedersetzen, da muss man stehen bleiben, beim Stehen, doch nicht stehen, sitzen, auch, doch auch nicht. Was Zeitung, ah, steht schon was in der Zeitung drin, ha? Da brauche ich ja gar nichts mehr erzählen, ne? Herr Wendelbauer, was? Vom Erzählen kann man sich viel ein besseres Bildl machen. So. Also erzähl. Also gut, also pass auf. Es war sehr feierlich. Es war eine feierliche Feier, so was Feierliches wie diese Feier war, das ist feierlich gewesen. Alles war da, richtig gefeiert haben sie, bloß die Feuerwehr hat gefehlt. Aber sonst war das eine riesenschöne Feier, ne? Er rennt blind in seinem Verderben. Ach, gell. Ja, ja. Feierlich war's. Sehr feierlich, ja. Ja, und wie war's mit dem Minister? Was für ein Minister? Ja, na, der, der die Ausstellung eröffnet hat. Ja, ja. Ach, der Eröffnungsminister. So hat er's nämlich gemacht. So hat er's gemacht, der Minister, gell? Hat sich alles gefreut. War richtig schön, so, der Minister. Es war doch gar nicht. Die Leute waren so vor lauter Freude, haben sie geweint und es war richtig, fast wie eine Weinstube, gell? Und dann hat er eine Rede gehalten, ne? Ja. Okay. Es war keine Rede, es war mehr eine Ansprache, gell? Ja, ja. Ach so. Ja, und dann hat Musik einen Tusch gemacht, ne? Ah, und was hat der Herr Minister gesagt? Was er gesagt hat? Ja. Meine Damen und Herren, liebe Verwesende, Anwesende, und dann hat Musik einen Tusch gemacht, das wissen wir schon. Genau. Das war alles, mehr war nicht, ne? Okay. Ja. Okay, du hast uns auch noch gar nicht erzählt, wie du zu dem schönen Kranz gekommen bist. Ach so, zu dem Kranz. Ja, also, es war so. Also, wie der Minister kommt auf mich zu und sagt: „Ja, um Gottes willen, was ist denn das für ein schönes Schwein? Ja, so eine schöne Sau. Ui, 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 ui. So eine Sau hab ich noch gar nicht gesehen, was das für eine Sau ist. Die muss ja unbedingt prämiert werden“, hat er gesagt, ne? Ja. Und dann hat Musi einen Tusch gemacht. Ja, ja. So, was hat dann der Herr Minister zu meinem Alten seiner Sau gesagt? Zu deinem Alten seiner Sau hat er gesagt: „Ah, ah, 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 ah. Ja, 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 ja. Ja, was ist denn das für ein Eichkatzerl?“, hat er gesagt. Ja, ja. Ja, mit sowas kommt man doch nicht zu einer Ausstellung. Sowas kann man doch nicht prämieren, hat er gesagt. Und dann hat Musi einen Tusch gemacht. Ja, das war alles, ja. Ah, okay. Ja, ja. Ja, und Zeitung hast du keine gelesen? Zeitung? Na. Ah, steht schon was drin in der Zeitung von mir, wie ich dekoriert worden bin, ne? Na, drin steht dort nix. Nein, nein, nein. Das gehört aber rein. Das gehört unbedingt in eine Zeitung hinein, wenn sowas passiert, ne? Man soll überhaupt keine Zeitung lesen, ne? Ach doch, es ist immer besser, man liest vorher eine Zeitung. Ja. Ja. Du sollst ja das auch lesen. Ich? Ja. Nein, ich brauch's nicht lesen, ich brauch's nicht lesen. Ja, doch, ja. Komm, Hansl, lies ihm doch vor, was in der Zeitung drin steht. Was? Ich lies nicht gern ein Todesurteil vor. Ui, da muss was schiefgegangen sein. Na ja, ich brauch die Zeitung auch gar nicht lesen. Ich will sie gar nicht lesen, weil ich war ja dabei. Ich weiß ja, wie alles passiert ist. Ich war ja vorne in der ersten Reihe gestanden. Da ist der Minister zu mir, hat mir die Hand gegeben, ne? Und dir wär ich jetzt gleich die Hand geben, du. Aber ins Gsicht nei, du Lüagschipi, du Greisliger. Was denn, was denn? Sag einmal, wo hast denn du wieder umeinander gesoffen, weil du nicht heimgekommen bist? Und dann hat Musi einen Tusch gemacht. Ach, dir geb ich gleich. Was ist denn das? Was hat denn der Herr da? Was ist denn das? Ja, was könnte denn das sein, sag einmal? Ja, wie kommt denn das in meine Tasche? Ach, jetzt weiß ich. Ich bin in München durch die Weinstraße gegangen, da war gerade ein Weinhändler unterwegs, der hat mir das in die Hand gedrückt, der hat gesagt, wenn du heimfährst, ist recht staubig, dass du ein bissel, ach. Ah, staubig ist. Ja. Du Bruder, du Staubiger, auf der Stelle erzählst du mir jetzt, wie es war. Ja. Und wehe, wenn ich dich bei einer Lüge erwisch, ja, dann kannst dein Testament machen. Ich hol einen Prügel. Was, ein Prügel? Sehr richtig, Stasi. Ich hau dir meinen auch mit dem Prügel. Was? Ein schöner Prügel? Sag mal, was ist denn los? Was ist denn passiert? Alesi, Alesi, da hast dich schön neigeritten. Warum? Was ist denn? Jetzt kannst du gleich dein Testament machen. Was ist denn? Hast denn du nicht gesehen, dass er da noch ein Zeichen gegeben hat? Und so und so. Ja, ja, hab ich schon gesehen und ich hab nicht gewusst, was du willst. Ja, dass der Landwirtschaftsminister die Ausstellung nicht eröffnet hat, weil er einen Autounfall gehabt hat, verstehst? Und das steht in der Zeitung drin? Ja. Da kommt allerhand auf mich zu. Ja, und hab ich den Kranz ganz umsonst machen lassen. Ja, was hast du machen lassen? Ja, freilich. Wie kommst denn du dazu, dass du sagst, du warst in München? Wo warst denn? Ich bin unterwegs eingekehrt, in Erding, in Drei Kronen Wirt bin ich eingekehrt, hab ein Viertel Wein getrunken, ja. Ja, ja, dann? Ja, was heißt denn dann? Dann sind halt aus dem Viertel noch ein paar Flaschen geworden, ne? Dann haben wir noch ein paar Flaschen Champagner gesoffen, gell? Waren so nette Leute dort, gell? Und eine war besonders nett, die Genoveva. Und nach der 10. Runde Schnaps ist mir das Geld ausgegangen, gell? Na ja, dann haben wir gedacht, den ersten Preis mache ich sowieso nicht, weil am Pfisterer sein Schwein größer und schwerer ist wie die meine. Dann hab ich meine Sau am Wirt verkauft und das Geld versoffen. Was? Und schuld ist nur diese Genoveva, ne? Hast du gar nicht an dei Alte gedacht? Immer wenn ich Genoveva angeschaut hab, ist mir eingefallen, wie greislich meine Alte ist, hab ich immer an meine Alte gedacht. Ja, ja, aber das war ein nettes Madel, mein Gott. Die hab ich ja wie angebuselt, hat sie sich auf meinen Schoß gesetzt, gell? Dann hat sie aber gesagt: „Babschi, Babschi“, und buselt hat sie mich. Ich hab gleich alle Engel singen hören, ne? Bei deiner Alten wirst du alle Teufel winseln hören. Was? Weißt was, ich geh jetzt heim. Was geht? Ich muss bei deiner Hinrichtung nicht unbedingt dabei sein. Ja, du kannst mich das nicht allein lassen, da geh ich ja sofort mit. Wo gehst du hin? Ich geh zum Pfarrer hinüber und lass mir den letzten Ölwechsel geben. Yes, die Genoveva! Allmächtiger! Wie war nachher das, sag einmal, Hansl, wie ist denn nachher die Geschicht mit dem Bauern ausgegangen? Ja, und wie es dann reinkommt mit einem Trunk Prügel in der Hand, sieht die Bäuerin, wie ihr Alter am Boden dort mit so einem jungen Madel umeinander schmust. Ui. Hat's ihn da nicht gleich erschlagen? Zum Glück vom Bauern nicht. Aber aufgeschoben ist nicht aufgehoben. Und vorher ist sie in Ohnmacht gefallen, sonst hätt sie ihm wahrscheinlich die Prügel naufgehaut, verstehst? Du schaust auch ein bissel trüb drei, Michi. Ist da was übers Leberl gelaufen? Red dich einmal aus, komm, vielleicht kann ich dir raten. Ratschläg hab ich selber eine ganze Kiste in meiner Kammer stehen. Helfen müsst mir halt wer können. Ja, red einmal, vielleicht kann dir ich helfen. Also, wo druckt dich denn der Schuh? Das ist kein Druckerschuh. Ich mein, was du am Herzen hast, sollst mir sagen, vielleicht kann ich dir helfen. Also, pass auf, das ist gleich gesagt, gell? Also, ich hab ein Madel gern. Ja. Die Tochter vom Pfisterer hab ich gern. Ja. Das ist die Afra, die hab ich sogar sehr gern. Ja. Aber ihre Leut sehen's nicht gern, dass wir uns gern haben. Na, lass sie doch gern haben. Ja, schau, und warum? Weil ich ein Knecht bin, der nix ist und nix hat. So, und jetzt hilf mir, wenn's kannst. Hey, um sein Glück, da muss man kämpfen, verstehst? Kämpfen. Viel Geld bräucht ich halt. Nein, nein, das hab ich auch einmal gemeint. Ich war mal in derselben Lage wie du. Und jetzt weiß ich, dass ich damals alles falsch gemacht hab. Kämpfen hätt ich müssen, verstehst? Kämpfen! Ja, kämpfen, immer kämpfen. Ja. Mit was und gegen was? Mit allen Mitteln, die dir zur Verfügung stehen, und gegen die Unvernunft. Sag einmal, weißt du leicht a Mittel, weil du so gscheit redst, ha? Das beste Mittel gegen störrische Brauteltern, das ist die List. Erzähl. Jetzt pass auf. Du kennst doch die Kramerischen. Haben die List geheißen? Michi, ich mein die Kramerischen, die vor kurzem geheiratet haben. Verstehst? Das war das Gleiche. Da war auch er ein armer Knecht und sie die reiche Bauerntochter. Na, also das Gleiche war das net, gell? Weil die haben nämlich ganz schnell heiraten müssen, gell? Weil's nämlich sonst aufgekommen war, gell? Dass sie nämlich ein Kind kriegen, gell, mein Lieber? Eben. Und? Geht dir da nicht ein Licht auf? Nein. Wie war jetzt das, wenn bei euch dasselbe eintreffen tät? Oha, gell, da kennst mich aber schlecht. Auf solche Mittel, da lass ich mich net ein. Der Michel, das bin ich. Das ist ein anständiger und ein ehrlicher Bursch und das bleib ich auch. Das möcht ich ja hoffen, dass du bis zur Hochzeit anständig bleibst. Sonst mach ich meine Beratungsstelle zu, gell? Ich mein's ja anders. Jetzt sitz dich mal her. Ja, wie nachher meinst na du das? Also pass auf. Wir sagen ganz einfach, da sitz dich schön her. Ja. Wir sagen ganz einfach zu die Pfisterischen, dass bei euch auch so weit ist. Verstehst? Ob's wahr ist oder nicht, das ist gleich. Die Wirkung ist dieselbe. Ja, das wär eine Idee. Ja. Ja, das könnt man probieren. Genau. Ja, aber es ist halt eine Lüge, gell? Ja, aber eine Notlüge. Und die darf sein, wenn man um sein Glück kämpft. Ja, ja, dann fang ich in meiner Not gleich zum Lügen an. Was? Du, da geh ich jetzt gleich zu der Afra nüber und frag's, ob's einverstanden ist, dass ich ein Kind von ihr krieg, gell? Was? Mei Hansl, hoffentlich ist die Mutter net daheim. Mei Hansl, wenn das alles gut nausgeht, dann darf ich deinen ersten Buam aus der Taufe heben, gell? Ja. Ja, so. Und hutschen darfst ihn auch. Ui! Hutschen darf ich ihn auch. Hoffentlich fällt er mir nicht nunter, sonst werd er so wie er. Naja, das ist. Ja, Hansl, ich versteh dich nicht. Was denn? Du sitzt da, wo alles umeinander in einer Aufregung ist. Wie geht's denn der Bayerin? Ja, schon besser. Ich hab ihr jetzt einen Umschlag gemacht, jetzt kann sie sich ein bissel ausrasten. Die Ruhe vor dem Sturm, gell? Ja. Ja, du sag einmal, ist die Gundel noch nicht da? Die soll doch einen Michel suchen, weil ich meine Afra such. Der Michel, das war ein guter Bräutigam, der Michel. Ja, der Michel, der ist ein anständiger und ein braver Bursch. Der Michel, und der versteht was von der Bauernarbeit wie kein Zweiter. Der Michel, das war der richtige Bauer. Bauer auf dem Sternleitenhof tät's dann heißen. Aber sonst bist gesund. Ja. Ja, das tät dem Knecht so passen. Sternleitnerhof. Tja. Naja, eigentlich hab ich ja ganz andere Sorgen. Ja, was hast du so? Weißt, ich sollt dort eigentlich daheim nach dem Rechten schauen. Ja, und die Bayerin, die möcht ich auch nicht so lang allein lassen. Ach so. Hoffentlich hat meine Alter die Afra schon gefunden. Jetzt pass auf. Du gehst jetzt nei zu deiner Kampfgefährtin, gell? Und wenn's dann kommt, dann schick ihr das noch. Gut. Gell? Ist recht. Geh ich wieder rein. So ist es. Ah, wart. Was? Den Prügel bring ich ihr gleich mit. Da werden Weiber zu Hydranten. Ist die Luft rein? Im Moment schon. Ja. Sag mal, wo warst denn du? Im Heuboden hab ich mich versteckt, ja. Nein. Hab ich nachstudiert, was für eine Todesart, dass ich wählen soll, ne? Ich an deiner Stelle würde den schnellen Tod vorziehen. Oh, du, ich danke dir. Du bist ein solcher Gemüsemensch. Was? Gemütsmensch, ja, ja, ja. Ich mein, ja. Nein, auf mich kannst dich voll verlassen. Ja. Ich steh immer zu dir. Das freut mich, ja. Ich geh sogar bei deiner Beerdigung mit. Na, mach keinen Schmarrn. Ja, wenn er das sagt. Geh bei deiner auch mit, gell? Ja, so ist es. Ja, gut. Einen Kranz brauchen wir keinen, dann nehmen wir den her. Ja. Nur ein Schleiferl müssen wir machen. Was denn? Da schreiben wir den drauf: Es ruhe sanft die Wundersau. Hör doch auf mit dem Blödsinn. Ah, ja. Meine Alte verzeiht mir das nie, weder an der Wiege noch an der Bahre. Nein, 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 pass auf, das machen wir so. Ich halt zu dir. Ja. Du bleibst jetzt da heraus, ja, verstehst? Und machst ein recht reumütiges Gesicht. Wie geht denn das? Ja, du schaust halt recht traurig. Wie ein Häuferl Elend. Wie ein Elendshäuferl. Ja, und ich geh zu deiner Alten rein und bring's raus. Kannst du's allein tragen? Die Pometta wird so geck. Na ja, gut, in Ordnung. Sie musst jedenfalls recht reumütig sein. Reumütig, gell? Ja. Ich geh dabei naus und bring's rein, gell? Du musst bloß nicht. Ja. Ja. Was denn? Mach ein verzweifeltes Gesicht. Noch verzweifelter? Freilich. Ja. Ah! Schaust aus, als wär ein Aff beim Friseur. Ja, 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 so bleibst, so bleibst. Ich bring dir eine, bleib so, ich komm gleich wieder, gell? Ja, Babschi, wie schaust denn du aus? Was? Das ist noch einmal so, was rennst du denn auf meinen Hof umeinander? Ha, angeschaut hab ich mir alles. Was? Schön hast du's da. Und alles in mustergültiger Ordnung. Kannst du Freud damit haben, Babschi. Ja, sag ich dir, Babschi zu mir, komm, verschwind von heim, auf geht's, komm. Ja, wie redst denn du auf einmal mit mir? Was? Bei uns daheim hast du ganz anders mit mir geredet. Ja, bei euch, das ist nicht da. Auf deine Knie hab ich mich setzen müssen und wehe, wenn ich hab runter wollen. Oh. Hast gesagt: „Bleib nur hocken, mein liebes Herzerl.“ Oh, ich muss einen Vollrausch gehabt haben. Na, na, zu der Zeit warst du noch nüchtern. Das weiß ich ganz genau. Ja, gehen Sie noch her, im jeden Augenblick kann mein Aldi rauskommen, ne? Ja, hast du deiner Frau noch nicht gesagt, warum ich hergekommen bin? Ich werd mich hüten. Ach, so ist es. Ja. Willst du etwa dein Wort nicht halten, was du mir gegeben hast? Was denn für ein Wort? Oder willst du's vielleicht ableugnen? Was denn? Tu das ja nicht, Babschi, sonst mach ich einen Wirbel, wie du noch keinen erlebt hast. Also, Genoveva, tu mir einen Gefallen, fahr jetzt nach Hause, ich komm nächste Woche rüber zu dir, dann reden wir weiter, gell? Nix ist. Ich bleib da. Ah, Genoveva, fahr heim! Ach, hör auf mit deinem ewigen Fahr heim, ich fahr nicht. Und jetzt ruf Bayerin aussi. Was? Bayerin sollst aussi rufen. Oh, lieber bring ich mich auf und häng mich um. Also gut. Wenn's du d'Bayerin net aussi rufst, geh ich halt rein zu ihr. Na, bleib da, ich ruf schon. Stasi! Das werd's net gehört haben. Da werd's schon weng lauter rufen müssen. Lauter! Hast du net mehr Stimm? Na, hab ich abgegeben bei der letzten Wahl. Ah, da schau her. Und bei uns daheim hast gesungen, dass d'Fensterscheiben gescheppert haben. Da muss ich einen Knopf reingebracht haben in mein Stimmbandel. Komm, ich werd dich gleich wieder aufmuntern. Na, hör auf, hör auf! Also, so schaut der gar nicht aus. Sag einmal, spinnst denn du? Ich red mich da draußen den Hals gefranst, damit dir die Alte wieder verzeiht. Jetzt schmusst du schon wieder mit dem Teer. Weißt du was? Jetzt kannst du mich am Anfang, wollt ich dir ja noch helfen. Ja. Du Casanova, du. Geh, das wollt ich nicht. Was ist? Hast du mir gar nichts zu sagen? Nein, nein, bin sprachlos. Also, wenn er nix sagt, werd ich wohl reden müssen. Also, Sie am allerwenigsten. Schauen Sie, dass Sie weiterkommen, bevor es zu spät ist. Ja, ja, also, Oh, Babschi, magst nicht deine Frau endlich aufklären? Ich brauch meine Frau nicht aufklären, die ist aufgeklärt genug. Also gut, dann red ich Bayerin. Oh. Ich weiß natürlich, dass sich das nicht schickt, wenn ein Dirndl in so einer Sach das Wort ergreift. Aber in eurer Familie ist scheinbar die Feigheit erblich. Also nur keine lange Einleitung. Ja. Kommen Sie zur Sache, bevor ich explodiere. Ja, bumm. Nichts ist passiert. Dass Ehr Mann nach München hätt fahren sollen, das werden Sie ja wissen. Ja, ja. Und ob ich das weiß. Ja, meine Alte weiß alles, das kann man Schluss machen. Weiter? Ja, Babschi, fahren Sie wieder heim, fahren Sie heim, bitte. Einmal per Sie mit mir. Ja, also, jetzt erzählen Sie weiter. Ja, er ist aber bei uns in Erding eingekehrt, ne? Und da ist halt ein wenig lustig zugegangen. Lustig, ja. Aha, ja, das kann ich mir vorstellen. Ja, so schlimm war's ja gar nicht, ne? Na, jetzt erzählen Sie weiter. Jetzt gehen Sie zu, was hat denn mein Mann noch angestellt, außer dass er sich angesoffen hat, ja, mein lieber Herr Gemahl? Ja, ja. Ein Eheversprechen hat er mir gegeben. Was? Lieber Gott, mach auf, ich komm gleich. Ja, ist denn das möglich? Und das ist alles gar nicht wahr. So, nicht wahr? Hä? Zur Vorsicht hab ich mir das Versprechen schriftlich geben lassen. Was? Da ist die Bestätigung. Halt, wo rennst denn du hin? Ich suche mir ein Selbstmordinstrument. Lass ihn gehen, Bayerin. Wir Weiberleut kommen allein viel schneller zusammen. Ach, das glaub ich wieder weniger. Ja, vor allen Dingen möcht ich eahner sagen, dass ich eine stattliche Mitgift mitbring. Also, dass eine Heirat mit mir keine Schand ist. Ja, haben denn Sie das Eheversprechen von meinem Mann ernst genommen? Ja, freilich, sonst war ich doch nicht da. Das gibt's nicht. Also ich kann nicht begreifen, wie sich so ein junges Madel in so einen alten Deppen wie den Alois verkaufen kann. Heuer wird er 60. Was? Wer wird 60? Ja, mein Alter, der Alois. Aber ich red doch von Alois, Ihrem Sohn. Was? Von meinem Ja, freilich. Sohn? Aber die ganze Zeit schon. Ja, ja, dann war das Eheversprechen von meinem Sohn. Nein, nein, das Eheversprechen hat mir schon Ihr Mann gegeben. Da, lesen Sie selber. Ja, da bin ich. Ich verspreche hiermit feierlich, dass der Alois Wendl die Vroni Haller aus Erding im Laufe dieses Jahres ehelichen wird. Eigenhändige Unterschrift: Alois Wendl. Na, sehen S', der erste Alois ist der Sohn und der zweite ist der Vater. Ja, mein Gott, dann hat also der Vater für den Sohn das Eheversprechen gegeben. Ja, Moment einmal, jetzt geht mir ja eine ganze Kerzenfabrik auf. Ja, dann bist ja du die Vroni aus Erding, in die mein Bub so verschossen ist. Er hat mir ja erzählt davon. Wirklich, hat er sich endlich traut? Ja. Na, dann ist ja alles gut. Jetzt bin ich erst so richtig glücklich. Hast ihn gern, ha? Ja. Ja, und er hat dich auch gern, ne? Ja. Ja, und ihr könnt's mich auch gern haben. Mich ja so in Schrecken zu versetzen. Bitte schön, nicht bös sein. Nein, jetzt sag mir bloß noch, wo ist denn mein Loisl? Der weiß ja noch gar nicht, dass er ein glücklicher Bräutigam ist. Ja, habt ihr euch nicht getroffen? Ja, der ist zu dir nach Erding gefahren. Ja, weil er meine Einwilligung schon hat und das wollte er dir sagen. Na, das ist gut. Dann ist er jetzt bei mir daheim und ich bin da. Ja. Der wird eh gleich wieder umkehren, wenn er hört, dass ich da bin. Weißt was? Am besten, ich geh gleich zum Bahnhof und hol ihn ab. Pfiat di derweil, Schwiegermama. Siehst das du? Das ist ein Madel, ein liebs. Die gefällt mir. Ja, sag einmal, was soll denn das? Was ist denn du mit dem Revolver? Ich werde mich erschießen. Also, jetzt ist er ganz narrisch geworden. Nein, ich weiß, ich kann es nicht verantworten, dass ich ein ganzes Jahr deine Vorwürfe mit anhören muss, ne? Geh, du hörst doch keine Vorwürfe. Ja, dass ich das Eheversprechen gegeben hab, ne? Brauchst keine Angst haben. Mir gefällt doch das Madel selber. Meine Alte ist narrisch geworden. Ja, wenn zwei Menschen sich gern haben, dann muss man's glücklich werden lassen. Meine Alte hat noch nie viel Hirn gehabt, jetzt hat's gar keins mehr. Ja, was willst du denn da machen, ha? Gott, was werde ich denn machen? Ja? Meinen Segen werde ich dazu geben. Weißt du, was du da sagst? Ach, du bist verwundert, weil ich zuerst dagegen war. Nein, ich bin verwundert, dass du jetzt dafür bist. Aber, Alter, du hast es so wollen. Was? Dein Wille geschehe. Du bist der Herr im Haus. Ich bin der Herr im Haus? Seit wann denn? Die Platzpatronen kommen raus, ich brauch scharfe Munition. Erst macht's auf. Bei dir wird's gleich aus sein, wenn die Alte kommt. Was? Ist die da? Ja, da drin bei der Wendlin ist. Ade, du schöne Welt, morgen bin ich schon ein Engel. Genau. Hans, alte Spezi, kannst du mir einen Rat geben, wie ich mein Leben verlängern könnte? Ja, einen Rat kann er dir schon geben. Ja? Zieh einmal dein Weiberkittel aus und sei nicht so ein Simmandl. Aber wer ist ein Simmandl? Du. Ah, das ist was anderes. Ja. Sehr gut. Ein Mann muss der Herr im Haus sein, verstehst? Ja, das kannst du leicht sagen. Du hast ja immer in Untermiete gewohnt. Du hast nie ein Haus gehabt. Verheiratet warst du auch nie. Herr im Haus sein, du, das wär schön. Einmal so richtig rumkommandieren. Das hast du jetzt selber in der Hand. Ja? Stell dich mal auf deine Hinterfüß und zeig einmal, wo der Bartl den Most holt. Ja, wo ihn der Bartl holt, weiß ich nicht. Ich hol ihn beim Gschwendtner. Du sollst dir zeigen, dass du der Stärkere bist, und der Stärkere ist auch der Herr im Haus. Sehr richtig. So ist es. Weißt du was? Was? Das mach ich. So ist es, na. Derschlagen tut mich meine Alte sowieso. Dann ist es ja egal, ob ich vorher noch mal probier, ob ich vielleicht der Herr bin. So ist es. Freilich, du darfst nur nimmer nachlassen, dann hast du schon gewonnen. Ja, aber du bleibst bei mir. Bleib da. Du stehst mir bei in meiner schweren Stunde. Genau. Du kannst dich ganz auf. Ja, was such ich denn da? Der Mann ist ja besoffen, dass er nicht einmal stehen kann. Das macht nichts, ich leg mich ja gleich hin. Ja. Ja, Ja, sag einmal, was fallt dir denn ein? Ich schick dich um die Afra und du kommst mir als Besoffener daher. Jetzt fang an, fang an, jetzt fang an. Jetzt gleich. Na, alle auf der Stell. Ist dir vielleicht nicht recht, hä? Passt dir was nicht, hä? Ja, sag einmal, was fallt dir denn ein, hä? Jetzt hat sich's ausgedagobertelt. Was? Jawohl, von heute ab bin ich der Herr im Haus, stimmt? Genau, dann so weiter. Na, wart. Ui, ui, ding dang, Kini. Jetzt holt's einen Prügel, jetzt müssen wir ab. Bist du wahn? Da bleiben, jetzt darfst nimmer nachlassen, sonst hast doch verloren. Jawohl. Ich nehme den Kampf mit den Drachen auf. Genau. Ist er schon da, der? Oh, Dankeschön, den Prügel brauch ich grad. So, und jetzt spitz einmal deine Ohren, gell? Ist es so recht? Ja, aber du, pass auf, du. Seit wir verheiratet sind, hast du mich schikaniert und drangsaliert. Jetzt wird umgekehrt gefahren, hast mich verstanden? Was? Von heute ab passiert das, was ich sag, sonst kracht's. Indianer kennt keinen Schmerz, nur weitermachen. Lieber, lieber Bertl, alles soll so gschehen, wie es du haben willst. Ja, das wird ja gut sein, das wird ja gut sein, gell? So, und jetzt kniest du dich nieder. Was? Und bittest mich um Verzeihung für alles, was du mir angetan hast. Ich und niederknien? Ja, was fallt dir denn ein? Niederknien, hab ich gesagt, sonst fallt mir gleich noch was anderes ein. Siehst du das? Nur weitermachen, tu nur weiter so. Den richt ich mir jetzt ab wie einen dressierten Papagei. Genau. Wirst du mich jetzt um Verzeihung bitten, hä? Da, riech einmal. Riecht nach Krankenhaus. Lieber Bertl, verzeih mir, nur du sollst der Herr sein. Hast du das gehört? Jetzt hast du die Hosen wieder an. Was ist denn da los bei der Wirbel? Kann man in aller Ruhe sein letztes Gebet sprechen, ha? Lebst du auch noch? Das siehst du ja, oder? Aber nicht mehr lang. Es geschehen noch Wunder. Der Pfisterer hat grad eins erlebt. Was denn? Jawohl. Was? Jetzt ist aus mit sehr richtig. Wieso denn? Das sagt jetzt bloß noch meine Alte. Ja, das glaub ich dir nicht. Was? Pass auf. Hallo. Du, der Wendel glaubt mir nicht, dass ich der Herr im Haus bin. Stimmt's? Sehr richtig. Da hast du ein Glück. Ja, du. Das Glück kannst du auch haben. Wie denn? Das Rezept ist vom Hansel. Ist wahr? Das Rezept ist großartig. Du, wer ist der Herr? Du, aber ich bin nur noch Staat. Sehr richtig. Auf! Ja. Setzen. Sehr richtig. Das Rezept ist großartig, du. Das Essen ist angerichtet. Meine Henkersmahlzeit ist bereit. Ja. Hast du ihm jetzt die Leviten gelesen? Schee war's. Die Zeiten sind vorbei. Wieso? Es geht alles vorüber. Es geht alles vorbei. Ja, von heute ab regiere ich zu Hause. Stimmt's, oder? Sehr richtig. Dieses Rezept ist großartig. So. Um Gott, die ist schon wieder da. Die ist schon wieder da. Was hat er denn? Er weiß noch nichts. Was? Aber Strafe muss sein. Was denn? Weißt, Babschi, jetzt wirst du gar nicht mehr gefragt. Die ist ja aufdringlich, Alte. Aber recht hat sie, was, recht. Du gibst ihr noch recht? Ja, jetzt geh hin und gib ihm einmal ein anständiges Bussi. Nein, Hilfe, Hilfe, nein, ich will nicht, nein. Soll ich mich opfern für dich? Nein, nein, nein. Vater, Vater. Was hast du denn? Von dir hört man auch schöne Stickerl. Hm? Aber eins muss ich sagen. Wo du in Erding warst, hast du die gescheiteste Stund in deinem Leben gehabt. Ja, möchtest du auch noch pflanzen, ha? Mein Lebtag fahr ich auf keine Ausstellung mehr. Warum denn nicht? Du, das Madel, was du da gefunden hast, ist doch lieb und sauber, oder nicht? Du, du, andere pflanzen und nicht mich, gell? Von mir aus deine Großmutter. Ne, von wegen, ja. Ja, schau, dass du heimkommst. Herrschaftszeiten, ich möcht bloß wissen, wieso, dass du deine Schwiegertochter immer heimschickst. Wer, was, wie, wo? Ja, da. Die Genoveva? Ja. Nein, die Vroni. Was heißt Vroni? Ach, das ist deine Vroni? Die, meine Genoveva? Aha. Ja, Babschi. Babschi, drum hat die Babschi gesagt zu mir. Das Eheversprechen war für meinen Sohn. Ist das das Madel aus Erding, das hinten und vorn nix hat? Na, na, langsam, gell? Bei meiner Vroni is alles da. Hint und vorn. Kumm, Schatz. Gehn mer. Ja, Leute. Oh. Ja. Das ist unsere Schwiegertochter. Was denn, was denn? Gell, Alter? Oder hast du was dagegen? Ach was, das hab ich doch so arrangiert, dass die zwei zusammenkommen. Du warst ja gut. Ja, schau du, dass die zwei zusammenkommen. Jetzt brauchst nur noch jemand, der dir das glaubt. Grüß Gott beinand. Grüß Gott. Auseinander, auf der Stell. Afra, da gehst her. Und du schaust, dass du weiterkommst. Stasi, setzen. Sehr richtig. Mutter, wir müssen dir was sagen. Ich will nix hören, ich hab mir heut schon genug gehört. Stasi, setzen. Sehr richtig. Redet ruhig weiter, ich hör euch schon zu. Ich hab die Afra gern und ich werd die Afra heiraten, ob ihr wollt oder net. Na, hat er das nicht schön gesagt? Also meine Einwilligung habt ihr ja, denn von heute ab bin ich der Kopf der Familie. Die Mutter ist bloß noch so ein unbedeutender Körperteil. Ja, sag einmal, wo bist denn du narrisch? Du gibst da deine Einwilligung. Jawohl, und du wirst deine auch geben. Was ist? Kriegst deinen Segen? Hm? Sehr richtig. Dankeschön, Mutter. Dafür wirst dann bald Großmutter, gell, Michi? Ja, und heit noch fangen mer an. Auf die Kinder bin ich auch neugierig. Also, du kannst sagen, was du magst. Ja. 25 Jahre hab ich jetzt daheim nichts zum Reden gehabt. Und? Hab mich so daran gewöhnt. Hör auf. Alte, Platz. Weißt du was? Mach dir jetzt einen Vorschlag. Von heute ab regieren wir beide zusammen. Da hast du den Zepter zurück. Wirklich, Dagobert? Freilich, Mausischwanzi. Also, Alter, jetzt will ich aber auch ein Bussel. Ich hab gewusst, dass die Geschichte gut ausgeht. Was?